Fues i ddigon ffodus i fynd mas i Tokyo yn Japan. Nawr, o'n i'n gweithio gyda cwmni opera Aix-en-Provence yn Ffrainc, a, a gaethon ni wahoddiad i mynd mas i wneud Marriage of Figaro yn rhyw bedwar neu bump perfformiad yn y Bunkamura Theatre yn Tokyo ei hunan. Tra o'n i 'na, oedd hi'n ddechrau sumo wrestling season. Ffindion ni mas bod, bod 'na tournament mawr lawr yr hewl. Troion ni lan, excitement mawr a gweld y boys yn, yn, yn cyrraedd. A ni wedi cael tickets, tickets chep reit lan y bac. So. Yn gynnar yn y dydd, oedd bod ni, pam sy'n ni'n mynd lawr, mae digonedd o sete lawr y ffrant yma, so ni'n mynd o bach yn shaky, no, reit lawr y ffrant. Tu flaen ni, oedd na boys Japan o'n nhw, a o'n nhw'n troi rownd a gweld bod ni ddim o, o Japan ni hunan, a gofyn ble o'n i'n dod o. Oedd ddim lot o Saesneg 'da nhw, so oedd hi'n anodd disgrifio le o'n i'n dod, yn trial gweud o Gymru a trwy'r amser 'na gyd o'n nhw'n gweud oedd Beckham, Beckham, Beckham. A wrth gwrs, o'n i'n trial gweud bod fi'n dod o Gymru, oes i, oh, yeah, oh, you know Beckham. Oh, Beckham, Beckham. A, a, to, a ddoli Beckham, oes i, well, Beckham is my first cousin. First cousin, David Beckham. We call him Dai. So ni'n trin wedyn i cwrw a bwyd trwy'r dydd. A wedyn, o'n nhw'n gofyn, beth ych chi boys yn neud ma? A ni'n trio explaino bod ni'n cantorion opera yn neud Marriage of Figaro yn y Bunkamura. A oedd e, "Oh, go up, sing, go up and sing." So mae fi'n grabo yn y mic mewn i'r ring a canu Hen Wlad Fy Nhadau iddyn nhw yn ganol sumo wrestling competition. A lot o fi fod yn ddiolchgar i David Beckham, fy annwyl gefnder, am gael yn trin fel royalty mas na, achos bod ni'n perthyn. A chi'n gweld y tebygrwydd, wrth gwrs. Ie. Yeah.